Алтай аймаандағы Хумартхы тас харинда Чобах кӱні кибірлі чыл сай таныхталча. Ада чир-суубысты арачылаан махачы чааҷыларыбысты сағысха кирерге аймахтың ӱлгӱлері паза чуртағҷылар чыылысханнар. Пу кӱн 1941 чылда пістің чирібістің аяс тигірінде азымахчы ырҷының самолёттары учуғып, бомбалары чара чачырап, совет чонының амыр чуртазын саңай сайбабысхан. Иди пістің хазнабыстың тархынында 22 июнь хаҷанға даа хара кӱн полып халған. 1418 кӱн совет чоны постың чирі ӱчӱн турысхан. Ол тустаң пеер 76 чыл ирт парған даа полза, ол хорғыстығ чаадаңар, махачы ағаларыбыстаңар ӧсчеткен тӧлге сынынаң читірерге кирек. 4 чыл парған хан тӧгілістіг чаа полған на сӧбіре чобағ ағылған. Ой, минің пабам 42 чылда чааға парған. И 42 чылда Омский госпитальда тоозыл парған. А піс халғабыс ікі, ещё харындазым, улуғ харындазым. И мин. И вот ӧскебіс. Хатығарах полған. Пістің хазнада пу илбек ада чаада 27 миллион чон харылған. Алтай аймаанда ол хатығ чылларда 20 муң кізі ӱреен. Пу кӱн ідӧк кизек чааларда чуртастарын пир салған матыр чир-суғҷыларын сағысха киргеннер. Пістің ооллар постың чирі амыр чуртас ӱчӱн хайдағ даа хорғысты халғанҷызына читіре тӧдір пазынминчалар. Кӱстіг хазнада чурттығ амғы тӧлге чобағлар урунмазын. Минің хызымның оолаа пар. И вот Тимур. И вот внучкамның, минің оолғымның хызының хызы пар. Чтобы оларның чуртазында аяс тигір ползын. Аяс тигір ползын. Алтай аймаанда пӱӱнгі кӱнде Илбек Ада чаада араласхан читі ветеран изен-хазых. Пу хумартхылас кӱнінде чуртағҷылар чаада чат халған полған на чааҷыны сағысха киріп, аарлап, улуғлапчалар.